Massive congratulations to our Nollywood star actors, Ray Emodi and Ebube Nwagbo, on their engagement. Rumor has it that both of them are in secret relationship. Yes, so my people, if una be fan of Nigerian movies, that means Ray Emodi name no go sound new for una ear. Ray Emodi na Nigerian actor, movie producer, musician, model and a songwriter. For this video, I go tell una small story about Ray Emodi and this our star actress Ebube Nwagbo relationship and why dem decide to comot am for the social media side. Make una no forget say I no go fit continue this video without I no salute my ogbonge followers. Yes, so my people, if today na your first time wey be say you dey come across this page, I welcome you well well. Na here we dey give all the ogbonge news about our celebrities dem and the ones wey we dey call Yeye Britain dem too. We dey talk the one wey concern us and the one wey no concern us join. And for my returning followers, una do well wey be say una dey always come around dey watch our new upload. I appreciate una well well. My people, may we enter the tori wey carry us come today. So guys, una remember say the last relationship wey Ebube enter last, wey we know about, na with Nigerian singer Kcee, the blood brother of E-Money. Since then, every relationship wey she don dey enter, she decided to keep am secret. So, according to some reliable source and the Aproko community for the social media side, dem come talk am say Ebube and Ray Emodi dey in a relationship and they are currently engaged to each other. Say na few months ago na Ray Emodi engaged Ebube. So as the matter come dey go, na im people begin complain. No, definitely people go always complain about one thing. Begin yarn opata say the age difference too much, based on say Ebube age na 39, while Ray Emodi own na 32. Some people say age na just number. Others say abi na that one make dem dey keep am, dey keep this beautiful relationship private, or abi na because the former relationship wey no work for the beautiful actress Ebube Nwagbo, na im make dem dey keep am away for the social media side. My people, this question we never get the answer, but if you ask me, this union na beautiful one, and we the online in-laws, we sit down gidigba dey wait for the wedding date, because na that one na we want from them. My people, make una begin drop una congratulatory message for these actors dem wey find themselves for inside love, because e no easy. And make una no forget to drop una comment down below in the comment section. Wetin una think about this their love story? Age really matter? And we go dey very glad to read una comment. Thank you so much, guys, for watching till this moment. If you are coming across this channel for the first time, you are highly welcome. Please do well to hit on the follow button for more entertainment news on celebrity gist, and also put on post notification bell to get notified whenever we post any latest update like this. You will be the first to see the video and watch. And as for my amazing returnees, thank you so much for always coming back to watch my new upload. And the least you can do for me, guys, is to help me share my video so that I can go wide. And as you do so, God bless you. I will see you guys on my next one. Bye, guys.